Hi guys! Welcome to my vlog. Kumusta ang tanan guys? Bisan pa man na ato sa mga pagsulay, padayon gyud punta mag-ampo sa Ginoo, magpadulog magbangayod tabang guys. Karon guys, naa na pud guys, manguha na pud mi og dahon, mangadto na pud mi og bukid. Pasensya na mo guys, wala mi naka-vlog hapon kaya ako ang naong guys, naghubag pa jud hantod karon guys. Ikatulo na ka daw ron guys ang pagpaaka ni sa lampinig sa kuang naw pero naghupong gid hapon guys oh. Pero sige go gyapon guys. Dali uban ta. Kaya akong gihimo guys. Ano ni siya? Kaning patunganan na po na ako ni guys sa kuan kanang amo ang sunugod nga dahon guys kay para dili siya kaayo init kay kun di man gud ka magingani guys init kaayo guys ang kainit mo paadto sa ako nga musunog. Guys, diri lang tataman sa ato ang video. Bye-bye guys. God bless sa atong tanan. Amping kanunay, ampo pinagi sa tabang sa Ginoo, salig lang ta. Bless.